Фӏэхъус фызох зэманыр къыддезыхьэкӏыну мурад зыщӏа дэтхэнэми. Сыту насыпышхуэ укъэзылъхуа, къыбдалъхуа уи бын я нэгу ущӏэплъэу гукъыдэжыр абы дэбгъэушыныр. Апхуэдэ дуней зыухуэр хуабагъэ зи унагъуэ илъ зэщхьэгъусэ зэгурыӏуэхэрщ. Вакӏуэжылэ щыщ Къумыкъухэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ илъэс 203 хъуауэ зэдопсэу икӏи ятеубгъуауэ къащӏэхъуэ быным ящхьэщытщ. Адыгэ унагъуэм и псэр нэхъыжьырщ. Абы я жыӏэ щӏэдэӏурэ я чэнджэщым тету псэуныр я гурыфӏыгъуэщ. Ныбжь хэкӏуэта зиӏэм егъэлеяуэ пщӏэ здыхуащӏ, нэхъыжьыгъэр здагъафӏэ унагъуэщ вакӏуэжылэдэсхэу Къумыкъухэ зэщхьэгъусэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ. Мыхэр насыпыфӏэу, зэгурыӏуэу, зэрыӏыгъыу зэрыпсэур зэрыжылэу я щапхъэщ. Пщӏэ зыхуэпщӏу къэбгъэлъэгъуэну, уадэплъеину унагъуэ куэд диӏэ. Ахэм ящыщ зы Къумыкъухэ Мухьэдинрэ Надеждэрэ я унагъуэр. Бын хьэлэмэтыр зэдапӏауэ, зэгурыӏуэу, пщӏэ зэхуащӏыжу, унагъуэм бэрэчэтыр илъу, нэмысыр илъу къызэдэгъуэгурыкӏуауэ дадэ нанэ. Илъэс бжыгъэфӏкӏэ зы гъуэгу узэдытетыным пэщӏэдзэ иӏэщ. Абы и лъабжьэщ зэщхьэгъусэхэр къызыхэкӏа унагъуэхэри. Узэплъэкӏыжрэ гукъэкӏыжхэм ухыхьэжмэ, куэди я нэгу щӏэкӏащ. Ирехъу ар гуфӏэгъуэ е гукъеуэ. Мухьэдин илъэс 70 нэхъ мыхъуу и анэр дунейм ехыжри, гъащӏэм и гущӏыхьэр щӏэх къылъысат. Дэ нэрыбгих къытхуэдгъэна. А нэхъ цӏыкӏу дыдэр пщащэ цӏыкӏу, си шыпхъу цӏыкӏур илъэсищым иту къэна. Арати, ди адэм, ди анэм и дэлъхум Зеикъуэ щыщт, Дыщэкӏэ. Абы сытми къалъэӏурэ ерагъыурэ яӏиха хъуа, а цӏыкӏур абы щипӏа. Мыбдеж нэхъ тыншын хъунт, бзылъхугъэ имысыжым хуэдиз сабий бын къыпхуэнауэ. Ди бабушкэ псэут, ди бабушкэ ар уже тӏорысэ хъуат. Ауэрэ сытми ди щхьэ къэтӏэта хъуа. Шыкур Алыхьым и шыкурхи, пари лэжьэр хуэгъэпсауэ, сэ сцӏыхурэ дыгъуакӏуэ, бзаджащӏэ къытхэкӏакъым. Ари Алыхьым и шыкурышхуэ къапщтэмэ. Атӏэ, зи сабиигъуэр гукъеуэкӏэ зыубла Мухьэдин жьыуэ и лъэ игъэуву щӏидзащ. Щӏэныгъэ зыӏэригъэхьэри, лэжьыгъэми зэуэ пэрыуващ. И еджэныгъэ зэманым унагъуэ иухуэну мурад ещӏри, Кувыжь щыщ абазэ бзылъхугъэ Надеждэ къешэ. Адыгэбзэ пхуэдэу сцӏыхутэкъым. Иджыри схуэукъуэ сцӏыхукъым тэрэзу. Гуащи пщыжьи щымыӏэжу сыкъэкӏуа сэ. Си нысэгъу нэхъыжьыр дэсу сэ сыкъэкӏуа. Си гуащэ хуэдэу слъэгъуа си нысэгъур. Жиӏэр зы махуи спэпсэлъакъым, дызэгурыӏуэу дыпсэлъа, дыпсэуа, си пщыжьри сиӏакъым, си пщыкъуэр си пщыжь хуэдэу. Сэ Пятигорск седжэкӏыщэ, мыбы сыкъэкӏуати, адэ сщыӏэу езыхэм унэ ящыр щхьэхуэ хъуа. Сэ си пщыкъуэ нэхъыкӏэр щыӏэурэ щхьэгъусэрэ езырэ мыдей псэуа. Къэзыухри сэри лэжьэн щӏэздза, си щхьэгъусэри лажьэурэ си пщыкъуэм къичэри, ари унагъуэ щхьэхуэ хъуа. Нобэ къыздэнэсми дызэкӏэлъокӏуэ, дызэролъагъу. Еплӏанэ си пщыкъуэри къичэри, ари итчыжри. Зэнысэгъухэр зэшыпхъу хуэдэу дызэролъагъу нобэ къыздэсам. Зы махуи псалъэ къытхэхъуакъым. Ди бынхэр фӏы дыдэу зэролъагъу. Сэ зы къуэрэ пхъуитӏрэ сиӏи, си пхъуитӏыр адрейм я къуэхэм я цӏэ джаӏэкъым. Мыскӏэ ласкову сытура, Зифушкэ сыт жаӏэри апхуэдэу кърашэкӏ. Сыщӏегъуэжыну зы махуи хъуакъым. Сыкъихьэри унагъуэ, зы махуи сыщӏегъуэжакъым. Сэри сыкъызыхэкӏар срапхъу закъуэт. Мыбыкӏи зэи сигу хагъэкӏакъым. Фӏы мыхъумэ, ӏей зэи сагъэлъэгъуакъым. Мис апхуэдэ лъабжьэ быдэрэ щапхъэрэ яӏэщ иджыпсту хуабагъэр здилъ Къумыкъухэ я унагъуэм. Арагъэнщ сыт и лъэныкъуэкӏи даущыншэу зэщхьэгъусэхэр къыщӏызэдэгъуэгурыкӏуэр. Иджы езым я гъащӏэ еплъыкӏэ яӏэжщ. Къызыхэкӏахэм къыхуагъэна зэхущытыкӏэр къынахьэсащ нобэм. Къащӏэхъуа я бынищри аращ зыщӏапӏыкӏар. Псом нэхъыкӏэ дыдэр бабушкэ хъуа, сэ правнучкэ сиӏэ хъуа. Амирэ цӏыкӏу илъэсиплӏым ит. Жытӏэр ящу есахэ. Зэи зы махуи къытпаубыдаӏэкъым, къытпэпсэлъакъым. Сипхъу хуэдэ си нысэр. Сипхъухэми а жызымыӏэн ӏэджи жызоӏэ щэхуу. Унагъуэ узэрыкӏар нэмыкӏ унафэ щыӏэ. Узыхэхьам затебгъэхуэн хуей, узэгурыӏуэн хуей. Ухуейуэ ущыкӏуакӏэ, уэйтӏур узэгурыӏуэм узэгурымыӏуэн щыӏэжкъым. Уэ уи анэ фэ еплъмэ, узыхэхьам анэ иӏэм, уи гуащэми фэ еплъыну, ауэ узыхэкӏам декӏэ уи анэрэ уэрэ фызэгурымыӏуамэ, адэкӏэ узэгурыӏуэнукъым. Унагъуэ щыхъукӏэ схуэдэри мэхъу, хьэлъагъэ гуэрми уолъагъу, хъерыгъуи уолъагъу, псори зэдэпӏэту, узэгурыӏуэныгъэм нэхъыфӏ щыӏэкъым, конечно. Атӏанэ тӏэкӏуи зыр зым зэхуэбгъэкӏуатэу щытын хуей, узэгурыӏуэн щхьэкӏэ. Амыхъумэ, сэ сэ сыправ, уэ нэхъ сэра нэхъ прав жыпӏэу зэпэувэ хъунукъым, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Быным адэ-анэм кърита гъащӏэм и пщӏэр зэхищӏыкӏыу щытын зэрыхуейр зыхагъэзэгъа щӏэблэм жыӏэщӏэу къызэфӏах псэукӏэм къыдэкӏуэ лэжьыгъэхэр. ӏэщым я гъэшхэгъуэ пӏалъэр къэсащи, Къумыкъухэ я хапӏэм къыщыдэкӏ къуэрылъху Беслъэн, сыт щыгъуи хуэдэу, псыр пэгункӏэ ӏуэм ирехьэ. Дадэ щӏыгъуу мэкъуэщымкӏэ еунэтӏри, мэкъу зэтеӏуэнтӏам танэхэм я шхалъэм дилъхьэну мэкъур къыхех. Ар есауэ къегъэӏэрыхуэ, зэрыцӏыкӏурэ ирагъэлъэгъуа лӏы ӏуэхур. Дадэ Мухьэдин гушхуэу кӏэлъоплъ къуажэ гъащӏэм хуэгъэпсауэ къэтэдж щӏалэ цӏыкӏум. Дади сэри лэжьыгъэ хадэкӏи блымкӏи пари зыщӏыпӏи дыхыхьэжкъым. Нысэмрэ кӏалэмрэ мыстящыр зэрахьэ. Кӏалэ цӏыкӏур десятый классыр къэкӏуэжмэ и адэ доӏэпыкъу. Ауэ пщащэ цӏыкӏур Майкоп йоджэ щыӏэкъым. Зы къуэрэ зыпхъурэ яӏи. Къуажэ ӏуэхумрэ хадэ лэжьыгъэхэмрэ къуэмрэ нысэмрэ къылъамыгъэсми, Надеждэ унагъуэ лэгъупыр ӏэщӏэлъщ. Лэжьапӏэкӏэ, еджапӏэкӏэ зэбгрыкӏа быныр къекӏуэлӏэжмэ, я шхыныр хьэзырщ, псом хуэмыдэу, анэшхуэм и ерыскъыр зыпищӏын щыӏэкъым и къуэрылъхум. Шыпсэр хьэзыр хъуащи, шэджагъуашхэр ӏэгум иту нанэ къыхущӏехьэ. Анэшхуэм къуэрылъху-пхъурылъхухэм яхуиӏэ фӏылъагъуныгъэр мыухщ. Щыӏэу къыщӏэкӏынкъым къыпщӏэхъуа щӏэблэм къыпхуигъэуш гурыщӏэм нэхърэ нэхъ гуащӏэрэ нэхъ къабзэрэ. Нэхъыжьхэр зыхуейр и быным и насып илъагъунырщ, и дэрэжэгъуэм куэдрэ хэтынырщ. Мы гъэм зэрыкъэралу ягъэлъапӏэ лъагъуныгъэ дахэрэ щыпкъагъэрэ зэрылъ унагъуэхэм я махуэщӏыр. Унагъуэм и быдагъым, сабийхэр лъагъуныгъэкӏэ къэухъуреихьауэ къэгъэтэджыным ауэ сытми мыхьэнэ хэха хухихкъым къэралым. Адыгэ унагъуэ дахэ жыхуаӏэхэм ящыщ зым щыӏащ Къардэн Заремэ. Пасэу унагъуэ зыщӏэр хущӏегъуэжкъым жоуэ адыгэм жыхуиӏэр мы Али-Бэрдыкъуэдэсхэ Пхъэшхэ Пӏатӏэрэ Асерэ я деж щынэрылъагъущ, я къуэрылъху пхъурылъхухэм я быныж балигъ хъуахэм ягъэгуфӏэри. Абы иригушхуэу и гугъу ещӏ сабийм сыт щыгъуэ зэмани нэхъ пэгъунэгъу анэ. Быниплӏ сиӏэ къуитӏрэ пхъуитӏри, щыми зэхуэдэ къабзэу Алыхьым къуэ тӏурытӏрэ пхъу зырызрэ къарита, плӏыми зэхуэдэу. Ауэ нэхъыжь дыдэм ейр зыр сабийуэ лӏауэ, и къуэри и пхъури бынунэ хъуауэ ар Черкес дэсщ. Щӏалэ нэхъыщӏэми апхуэдэ къабзэу хъыджэбзрэ щӏалитӏрэ иӏэ, ар Черкес дэсщ квартирэ яӏэу. Сытми, быныгу пщыкӏуз сиӏэщи, А нэхъыщӏэм и зы щӏалэ цӏыкӏу школым къыщӏэмыкӏауэ щӏэс нэхъ мыдрейхэм институт къауха псоми. Мэлажьэхэм, лэжьапӏэ яӏэу мэлажьэхэр. Мащӏэу псалъапэм дилъэдами, зэ еплъыгъуэкӏэ гурыӏуэгъуэщ мыбдеж адыгэлӏым унагъуэм щигъуэтын хуей пщӏэр Пӏатӏэ зэриӏэри и псалъэр и пэ зэритри. Мис мы зэрыплъагъуу сыпщӏыцэпсхэу щӏэздзэр аби, илъэс зытӏукӏэ сригъусауэ трактор Мэзлу трактористу жари, абы сытрагъэтӏысхьат мыпхуэдэ трактор дыдэм. Абы сытрагъэтӏысхьари 57-й гъунэ бригадэм сахэлэжьыхьа. Районым зыгуэрэ ящӏахэм дэ тцӏыху унэ хэту пӏэрэ? Районым исым мы Хьэбэз полицэм деж щӏэдзауэ Хьэбэз школыр, Елбыргъэн школри, Зеикъуэ школри, адрей. Къылыш къуажэ школри. А нэхъ пасэу ящӏа школхэм псоми хэтщ. Бэслъэней школрикӏ, Жьакуэ школрикӏ, ауэ дэ ди къуажэм а зым сахэтакъым. Сторожевой школым, мыбыкӏэ Къандырыдж ипщэкӏэ школри. Ну, дэ тщӏахэщ. Бригадэм сахэту. Ахэр зыгъэм фэ бухуа? Ахэр зэщӏэдухуа. Унагъуэ щащӏам тӏури илъэс тӏощӏ-тӏощӏ хъуа-мыхъуа къудейт алъандэрэ илъэс блыщӏым зэрынэхьэсами, я гур псэуным хузэӏухащ, тӏури ӏуэхуншэу дакъикъи щыскъым, япэм лэжьэныр фӏыуэ ялъагъуу зэрыщытар мыгъуащэу я къару къихьхэр иджыри ящӏэ. Аращ атӏэ насыпыр щагуэш пщэдджыжьым зэгурыӏуэ зэрылъ унагъуэ пщӏантӏэм гъащӏи, былым насыпи куэду къыдохьэ, жэуэ игъащӏэми щӏыжаӏэр. Сыт хуэдэ еплъыкӏэ щымыӏами, цӏыхум бгъэдэлъ зэрихьэ дахагъэм къежьапӏэ егъуэт. Ауэ дэнэ ар къыздежьэр? Упщӏэм жэуапу игъуэтыр зыщ, дахагъэр къыздежьэр унагъуэрщ. Адэкӏэ абы теплъэ иӏэнур зэлъытыжар дэращ. Атӏэ ар хуабагъэрэ щабагъэрэкӏэ гъэнщӏауэ щыгъэпсащ Эрсакон дэс Кхъуэнэхэ я унагъуэ хьэлэмэтым. Унагъуэм и лъащӏэр зэфӏэзыгъэувэр адэшхуэ-анэшхуэхэращ, и пкъыр зэтезылъхьэр адэ-анэрщ. Адэкӏэ быныр къащӏохъуэри заубгъу, зашэщӏ. Эрсакон дэс Кхъуэнэхэ Муратрэ Земфирэрэ я ныбжькӏэ щӏалэхэщ, ауэ быныфӏэхэщ. Пхъуитху къащӏэхъуащи, ахэр я лъэ зэрытрагъэувэным пылъщ. Анэшхуэр жьэгу пащхьэм дэтщи, абы и жыӏэ щӏодэӏу, и щӏэгъэкъуэныр зыхащӏэ. Пщэфӏапӏэм къуэнымэ-бжьынымэр къыщӏригъэхыу шхыныгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр яхуеупщэфӏ. Аминат къуажэм щыцӏэрыӏуэщ адыгэхэм къадекӏуэкӏ пасэрей шхынхэр ӏэзэу зэрипщэфӏымкӏэ. Мис апхуэдэуи и гуи и пси къихауэ унагъуэ гъащӏэм хэтщ. Жыхэфэгум тет и нысэр зэримыгъэгужьеиным пылъщ, егъэгушхуэ, къуэрылъхухэр ядепӏ. Си унагъуэ къихьа си нысэ цӏыкӏуращи, сипхъу хуэдэ. Пхъуитӏ сиӏэщи, ещанэу сиӏэ. Зы махуэ сигу хигъэщӏакъым, сыт жызмыӏами, зыкъызэпигъазэу зы псалъэ зы махуэ къызжиӏакъым, Алыхьым и шыкуркӏэ. Илъэс бжыгъэ мэхъу си унэм къызэрихьэрэ, зы махуэ уэйт жэуэ псалъэ ӏей зэжытӏакъым. Абы сыщогуфӏыкӏ, Тхьэр арэзы къыхухъу, хэт и анэ и адэ зыгъэсами, Тхьэр арэзы къахухъу. Си цӏыкӏу къысхэхъуахэр, Алыхьым и шыкуркӏэ си пщащитхур Ялыхь гъащӏэ къат. Сащогуфӏыкӏ икӏи къысщогуфӏыкӏ езыхэри школым къикӏыжхэмэ, зыкъызамышэкӏыу, ӏэмыплӏэ къызамышэкӏыу, ба къысхуамыщӏу, мыр къыщӏыхьэжакӏэ, мыри апхуэдэ къабзэу зэкӏэлъхьэужьу къыщӏохьэжхэри, зыкъызамышэкӏыу, ба къысхуамыщӏу зыщӏыпӏэкӏи кӏуэнукъым. Нэхъыжьитӏыр медым хуоджэ, врач тхъуну тхуей жаӏэ. Ахэр езыхэр зыхуейхэра сабийхэр езым къыхах мыстыра. Мыбы тхуеджэну жаӏэмэ, абы нэмыщӏ езыхэр зымыстхэра иджысту профессие зыхуейхэр. Зыр барабан соуэ жери макӏуэ, зыр волейбол, апхуэдэ къабзэу волейбол жери макӏуэ, танцевальнэ жери макӏуэ. Мыдрей тӏуращи, апхуэдэ къабзэу абы и гъусэ хуэ, апхуэдэ къабзэу ахэри щӏыпӏи зыкъыкӏэрагъэхукъым. Ущыс хъунукъым, быныр сабийхэр быпӏын хуей, ебгъэджэн хуей, зыхуейхэр псори мыст яхуэпщӏын хуей, хуомыгъэныкъуэу. Сэ къыздэӏэпыкъур си гуащэращ. Ар си анэ етӏуанэ. Абы зыкъызщӏимыгъакъуэмэ, пари схуэщӏэнутэкъым. Сабиитхури машалыхь мэдаӏуэхэр, жыпӏэу хъуари ящӏэр. Зэи парикӏи къыпыпсэлъэжынухэкъым, узыхуэмей пари ящӏэнукъым. Нэхъыжьхэм ядэӏуу, нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу, мис апхуэдэу догъасэ хуэм цӏыкӏурэ мыстырэ. Бынитхур зыхуей хуигъэзэн папщӏэ Мурат и лэжьыгъэ нэхъыщхьэм къыдэкӏуэу, губгъуэ ӏуэхухэри пщӏантӏэ ӏуэхухэри зэдехь. И щӏыбагъымкӏэ ӏэщхэр щызэрехуэ. Мыбдеж хъыджэбз нэхъыщӏэхэр жану къыдоӏэпыкъу. Щынэӏэрыпӏ цӏыкӏу яӏэщи, ари ягъашхэ, щӏыб ӏуэхухэм иужь анэмрэ анэшхуэмрэ я жыӏэр ягъэзащӏэри нэгузыужь зэмани къагъуэтыж. Дауэ махуэр вгъакӏуэр? Пщэдджыжьым школым докӏуэ, абдей доджэ. Дыкъэкӏуэжмэ, дыджэгуну тфӏэфӏ. Сыт хуэдэ джэгукӏэ фызэрыджэгухэр? Настольнэ джэгукӏэ доджэгу. Ар сыт хуэдэхэ? Монополия, карты. Хэт текӏуэр абдей? Ну, пока сэра. Хъыджэбз цӏыкӏуитхум я нэхъыжьхэр нобэ еджакӏуэ къалэм щыӏэщи, нэхъыщӏэхэр яхуозэш. Ахэр поплъэ тхьэмахуэ махуэ зыгъэпсэхугъуэхэм зэдрахьэкӏыну зэманым. Си пхъу нэхъыжьра пшынэ еуэри къыщекӏуэлӏэжкӏэ, ар къыщыкӏуэжкӏэ мэтӏысри пшынэ йоуэ, я задание ящӏа нэужь мэтӏысхэри, зыр къофэ, зыр пхъэдзэч йоуэ, зыр уэрэд жеӏэ, зыр барабан йоуэ, мис апхуэдэу яӏэтхэ. Бын куэдыр фӏы, бын куэдыр уиӏэмэ. Сыхуейт сэ иджыри си нысэр иджыри зэ зы цӏыкӏу къытхуихьыжыну сыхуейт, щӏалэ цӏыкӏуу. Бын куэдым уагъэгуфӏэ. Куэду уиӏэмэ, зым зым езыхэр зэроӏэтыж, зэшыпхъухэр, зэкъуэшхэр. Щыӏэщ унагъуэ дахагъэр дыгъэм пагъэлыду, щӏылъэм кърахьэхыу, уафэм драхьейуэ, псэм ехуэбэкӏыу, гур игъэину. Зи лъэр быдэ, хабзэ-бзыпхъэр дахэу зыдилъ унагъуэр гъащӏэм дэбакъуэу щытынущ. Ар жьапщэ инми пэувыфынущ, зэман хьэлъэми хэпсэухьыфынущ. Мис апхуэдэ унагъуэщ Кхъуэнэ Муратрэ Земфирэрэ яухуар нэхъыжьхэм я жьауэм щӏэткӏэрэ. Илъэс куэдкӏэ зэдэпсэу унагъуэ быдэ, унагъуэ быныфӏэ дэтхэнэри насыпыфӏэу зэдрепсэу, зэгурыӏуэныгъэр унагъуэ къэс щытепщэу къыщӏегъэкӏ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус фызохыж узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит.